Querido amigo, quiérete, ámate y valórate más. Cuando empecé a amarme a mí mismo, comprendí que en cualquier circunstancia, yo estaba en el lugar correcto y en el momento preciso. Entonces, pude relajarme. Hoy sé que eso tiene un nombre. Se llama autoestima. Cuando empecé a amarme a mí mismo, entendí que mi angustia y mi sufrimiento son señales de que voy contra mis propias verdades. Hoy sé que es eso. Es autenticidad. Cuando empecé a amarme a mí mismo, dejé de querer que mi vida fuera diferente y comencé a ver que todo contribuye a mi crecimiento. Hoy sé que eso se llama madurez. Cuando empecé a amarme a mí mismo, comencé a comprender que es ofensivo forzar una situación o persona solo para conseguir mi deseo. Y hoy, por fin, sé que eso se llama respeto. Cuando comencé a amarme a mí mismo, empecé a librarme de todo lo que no fuese saludable para mí. Personas, situaciones y cosas, todo y cualquier cosa que me empujaba hacia abajo. Al principio, le llamé egoísmo. Pero hoy, sé que se llama amor hacia uno mismo. Cuando empecé a amarme a mí mismo, dejé de preocuparme por no tener tiempo libre. Abandoné proyectos de futuro. Hoy hago lo que es correcto. Lo que me gusta. Cuando quiero. Y a mi propio ritmo. Y por eso, hoy sé que eso es simplicidad. Cuando empecé a amarme a mí mismo, desistí de querer tener siempre la razón. Así descubrí la humildad. Cuando empecé a amarme a mí mismo, dejé de revivir el pasado y de preocuparme por el futuro. Ahora, me mantengo en el presente, que es donde la vida acontece. Hoy vivo un día a la vez. Y eso se llama plenitud. Cuando empecé a amarme de verdad, reconocí que mi mente puede atormentarme y decepcionarme. Pero cuando yo la coloco al servicio de mi corazón, es una valiosa aliada. Hoy llamo a esta conexión sabiduría del corazón. Recuerda, amigo, no es necesario tenerle miedo a las discusiones, a las confrontaciones o problemas con nosotros mismos o con otros. Incluso las estrellas chocan, y de esa colisión se crean nuevos mundos. Porque hoy comprendí que esto también se llama amor propio. Y si me dices que soy valiente, solo te contaré algo. Sí, soy valiente. Porque he visto cosas que me han destrozado el alma. He escuchado cosas que me han matado por dentro. He visto cómo desconfiaron de mí cuando más leal he sido. He vivido la traición cuando más confianza he dado. Pero, ¿sabes algo? Aquí estoy de pie con ganas de amar y brindar mi apoyo a quien lo necesite. Ayer era listo y quería cambiar el mundo. Pero hoy soy sabio. Y me estoy cambiando mí mismo. Hoy soy feliz como yo quiero serlo. Porque si fuera feliz de la forma que otros quieren, los felices serían ellos. Soy las heridas que he tenido y los golpes que he recibido. Y también las decisiones que he tomado. Y las oportunidades que he perdido.
Soy lo que he aprendido y lo que he decidido. Pero hoy ya no soy nada de lo que era ayer. Porque más que los años, son los daños los que me ayudaron a crecer y aprender. Escúchame bien, amigo. Hoy es momento de dejar lo malo atrás. Momento de desintoxicar el corazón. De sanar tu alma. De buscar solo lo que te traiga la calma. Es momento de no pasar página, sino de cambiar de libros y de cuadernos para empezar a leer y a escribir algo nuevo. Hoy es el momento de amarte más, de ser feliz a pesar de las cicatrices. Es momento de bailar con la vida, de emprender diferentes rumbos, de mover barreras, de descubrir otros mundos, de saltar todos los muros. Hoy es el momento de abrir los ojos, de exhalar el pasado, de respirar el presente e inhalar el futuro. Hoy, y solamente hoy, es momento de expulsar los ayeres para poder comenzar un mañana mejor. Hoy quiero vivir sin darme cuenta, de darme la oportunidad de volver a amar bonito, de bailar despacito con alguien que sepa llevarme el ritmo, de encender la chispa del deseo, de apagar las luces del mundo, perderme en el brillo de una mirada, y de entregar mi corazón sin temor a nada. ¿Y sabes qué? Tuve que alejarme para sanar. Porque eso hacemos los valientes. Sanar. Sanar para no repetir los mismos errores. Sanar para no matar mundos ajenos. Sanar para no ensuciar otros corazones. Sanar para no herir. Sanar para no dar amor a medias. Sanar para no ser conformista. Sanar para darme cuenta de que las flores crecen en los jardines y no en el desierto. Sanar para no autodestruirme. Sanar para limpiar mis adentros. Y aunque mi garganta cargaba miles de nudos, y aunque creía casi imposible dejar viejas costumbres, quise sanar. Porque eso hacemos los valientes. Perdonar. Soltar. Amar. Sanar. Me falta mucho. El universo sabe que todavía me falta. Pero día a día voy quitando de mi piel aquello que me hizo sufrir. Lo estoy haciendo, amigo. Y lo hago. Sigo sanando por la persona más importante de mi vida. Sigo sanando por mí. Cuando te enamoras de ti, el mundo se enamora de lo que eres. Solamente existe un amor que de verdad se preocupa por ti. Un amor que nunca te haría sufrir. Un amor que te puede hacer feliz. El amor propio. Es muy bonito dedicar amor eterno e incondicional a esas personas que amas. Pero jamás debes olvidarte de dedicártelo a ti también. Las inseguridades afloran cuando no hay amor propio. Así que en vez de buscar seguridad, busca quererte cada día más. Para aprovechar cada día de tu vida. Debes valorar cada día de tu vida. La vida no te da siempre lo que quieres, sino lo que necesitas para avanzar. La vida te lastima, te hiere, te atormenta, hasta que dejas tus caprichos y berrinches y agradeces respirar.
La vida te oculta los tesoros, hasta que emprendes el viaje, hasta que sales a buscarlos. La vida te niega a Dios, hasta que lo ves en todos y en todo. La vida te acorta, te poda, te quita, te rompe, te desilusiona y te agrieta, hasta que solo en ti amor queda. No intentes aparentar quién te gustaría ser. Sé quién quieres ser. Porque todos, incluido tú, mereces ser amado. Que cometas errores no significa que no seas una gran persona. Y de esto te darás cuenta cuando te ames a ti mismo. La pena, la melancolía y la desdicha duelen. Pero más duele no tener amor propio. La gente no tiene que quererte porque seas un plato más, sino porque tienen la inmensa suerte de que estás en sus vidas. Si alguien se porta mal contigo, pórtate bien contigo mismo y márchate lejos. Yo empecé a liberarme de todo lo que no era saludable. Situaciones, personas, gustos y cosas. ¿Y sabes qué? Algunos lo llamaron egoísmo, pero yo lo llamé amor propio. Porque a veces hay que perderse para volver a encontrarse. Recuerda, la misma luz que ves en los demás también brilla dentro de ti. Somos estrellas envueltas en piel. Así que la luz que siempre has buscado, está dentro de ti. Al caminar por la calle de la vida, debes oler las rosas que solo te vas a encontrar una vez. Tú mismo, tanto como cualquier otro en el universo entero, mereces tu amor y afecto. Así que, ámate. Siempre y cuando te mires en otra persona para buscar su aprobación, te estás preparando para el desastre. Tú tienes que ser entero y completo por ti mismo. Nadie te puede dar eso. Debes saber quién eres. Lo que otros dicen es irrelevante. Toda persona que finalmente descubre su valor, recoge sus maletas del orgullo, se sube a un vuelo llamado libertad y aterriza en el valle del cambio. Deja de lamentarte por tus errores. Todo el mundo se equivoca de vez en cuando, pero si careces de amor propio, a la mínima dificultad que te encuentres, te surgirán las dudas, el miedo, y te odiarás por creer que eres débil. Hasta que no te valores a ti mismo, no tendrás el valor de tu tiempo. Hasta que no valores tu tiempo, no podrás hacer nada con él. No te sacrifiques a ti mismo demasiado. Porque si te sacrificas demasiado, no habrá nada más que puedas dar y ni nadie que cuide de ti. Recuerda esto. Conocer a los demás es inteligencia. Conocerse a sí mismo se llama sabiduría. Dominar a otros es la fuerza. Pero el dominio de uno mismo es verdadero poder. Nunca deje que tu sentido de la moral te impida hacer lo que es correcto. Para enseñar a los demás, primero has de hacer tú algo muy duro. Enderezarte a ti mismo. Nunca debe asustarte la oscuridad, porque las semillas la necesitan para poder romperse y brotar. Romper y renacer. El talento es dado. Sé humilde. La fama es dada. Sé agradecido. Los engaños son autodeterminados.
Ten cuidado. Dios no te va a mirar por tus medallas, títulos o diplomas, sino por tus cicatrices. Tenga cuidado. Durante el tiempo que vivas, no juzgues a los hombres por su apariencia exterior. Tú no escribes tu vida con palabras. La escribes con acciones. Lo único importante es lo que haces. Disfruta de tus aciertos, pero también de tus fracasos. No intentes ser. Sé. Y si te centras en amar, nunca te sentirás vacío. Para de hablar y escucha. No eres consciente de cuánto se puede aprender escuchando. El enemigo más temible de la depresión es una buena sonrisa. Ama a tus amigos. Ama a tu familia. Ama tu vida. Cada segundo que goces de la vida es un segundo bien gastado. La felicidad es más fácil de encontrar cuando dejas de aferrarte a la infelicidad. En las luces y las sombras de mi vida, descubrí un amor que nunca se olvida. En lo profundo de mi ser encontré un amor propio que creció y floreció. En mi reflejo en el espejo me miré y encontré belleza donde antes no la veía. Mis imperfecciones se volvieron encanto y abracé mi ser con amor constante. Aprendí a perdonar mis errores del pasado y a abrazar mis heridas, sanando cada lado. En cada caída, me levanté con fuerza y abracé mis cicatrices con gran destreza. Descubrí mi voz y aprendí a escucharla. Me convertí en mi propia guerrera sin falta. Dejé de buscar la aprobación ajena y me di cuenta de que mi valor no depende de ella. Aprendí a priorizarme y cuidar de mí, a amar cada parte de mi ser, sin pedir permiso. Me convertí en mi propio cómplice y aliado. Y en mi corazón, el amor ha sido instaurado. Y hoy celebro mi amor propio, mi mayor tesoro, mi gran motivo. Así que, abrázate a ti mismo con pasión y déjate guiar por tu propia intuición. Eres un ser único, maravilloso y completo. Y en tu amor propio, encontrarás tu más preciado reto. Bienaventurados son los que dan sin recordar y toman sin olvidar. Camina con cuidado y mucho tacto. Y recuerda que la vida es un gran acto de equilibrio. La oportunidad para la bondad se presenta cada vez que se encuentra a un ser humano. Tenemos que vivir juntos como hermanos. No perecer juntos como tontos. Podemos aprender de tres maneras. En primer lugar, por la reflexión, que es la más noble. En segundo lugar, por imitación, que es más fácil. Y en tercer lugar, por la experiencia, que es la más amarga. Aférrate a tus sueños. Porque si los sueños mueren, la vida es un pájaro con las alas rotas que no puede volar. Cada vez que odias una parte de ti, se destruye. Cada vez que perdonas, te sanas a ti mismo. Querer ser otra persona es malgastar la persona que eres. Si te has criticado a ti mismo durante años y no ha funcionado, prueba a halagarte y observa qué ocurre. Quererse a uno mismo es el principio de un romance para toda la vida.
Si quieres una mano que te ayude, la encontrarás con seguridad al final de tu propio brazo. Hasta que no te valores a ti mismo, no valorarás tu tiempo. Hasta que no valores tu tiempo, no harás nada con él. El desafío más difícil es ser uno mismo en un mundo donde todos intentan que seas otra persona. Nunca agaches la cabeza. Siempre tenla bien alta. Mira al mundo directamente a los ojos. El primer paso hacia el ser amado es aprender a amar lo que ves cuando te miras en el espejo. Si en tu cabeza suena música, baila hasta que te duelan los pies. No planees tu felicidad futura. Vive tu felicidad presente. Confía más en ti mismo. Y el destino te regalará experiencias inolvidables. El éxito no debe hacerte feliz, sino el camino hasta llegar ahí. No importa con quién estés, ni dónde te encuentres. Siempre puedes encontrar un poco de alegría. Porque una buena sorpresa puede llegar en cualquier momento. No te quedes la felicidad solo para ti. Compártela con aquellos que te rodean. Si no vives la vida que deseas, dejas de vivir. Siempre que se acaba una etapa, empieza otra nueva. Ser feliz significa no atarte a cosas que no te gustan. Abrirte caminos que de verdad te apasionan. Tómate un respiro para perder el tiempo. Aceptar la realidad es el primer paso para encontrar la felicidad. Aunque los demás pueden ayudarte a sentirte alegre, la verdadera felicidad nace en tu interior. Ser positivo es como ser una semilla de la que brotarán 1000 flores. A ti, que me estás escuchando ahora, te deseo que olvides a quien ya te olvidó. Que cierres puertas que no te llevan a ninguna parte. Y abras una venta a la esperanza. Deseo que no cargues con todas las culpas. Que te perdones y perdones a otros. Te deseo que sonríes y te ríes a carcajadas. Que el viento te golpee en la cara. Y te recuerde que estás vivo. Te deseo abrazos cálidos. Esos abrazos que no se olvidan en toda la vida. Te deseo nuevos recuerdos imborrables. Fortaleza para sobrellevar lo inevitable. Y sobre todo, te deseo amor. ¿Sabes una última cosa, amigo? En el lecho de muerte, una persona se lamenta de las experiencias que no ha vivido mucho más que de sus errores. Por tanto, arriesga, acierta, tropieza, ríe, llora, viaja, odia, ama y sobre todo, vive. ¿Qué más da donde te encuentres? En cualquier caso estás vivo.